Imana impundu nyinshi. Iyo Mana ikuri cyubahiro. Turanga twibuka. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu wewe. Wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Wakuabudiwa, Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu. Wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu mwenye nguvu wewe. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili
Hallelujah. Kandi yafashwe ariri none Mose kandi aho tugiye kwicara batubwira amaherezo kuri kandi wihute Umva Mose ushiremo ibirungo byose turare kuri ikidari nturakire kuri Mose maze mwumve mureke kumusakuriza sindumva ikidari sindumva ibirungo byose ko babishize mu isafuriya Bwana sifiwe tugiye kwakira umubyeyi wacu waza tugaburire hari indirimbo kera twagaza turimba muri Kongo ngo turabakiriye bashitsi beza turabakiriye bashitsi beza muze mwicare mugwe neza. Hallelujah. Abavuga butumwa nizo ndirimbo twagaza tubakiriza. Uyu ni umubyeyi wareze ibihugu byinshi, yabyaye ibihugu byinshi, afite abana, afite abuzukuru, afite abuzukuruza, ndavuga mu mwuka no mu mubiri barara, ariko mu mwuka cyane niho turi mu isi y'umwuka. Kumubona jewe ndamuzi i Burundi, nigeze kugera muri Vivante mu 2005. Nari mu masengesho mu Kibenga, abaririmbyi ba Vivante baje gukorera amasengesho ahantu ku mudamu witwa Kamanyana, twagaza twari twaramuhimbye izina ryitwa Dorcas. Kamanyana igiye no mu Iburayi, muri Swede, ariko yitavye Imana. Cyo gihe abaririmbyi baza twagaza tuza gusenga kuri Vivante no kuri Geriso, ariko ico gihe mwabyaye abantu benshi, aba
ni nk'abuzukuru babuzu sinobimenya. Mwareze benshi kubabona ni umugisha. Rero tugiye kunyuza kandi kamwe tubakire, hanyuma dutuze atugaburire icyo Umwuka yamuhaye. Bwana asifiwe. Hanyuma timuderanje hariya Moses, mureke kumukingiriza, ntimumwegere ngo mugire, hanyuma muteze icyugaswa, hanyuma duheze mukunga, twakira Imana n'abashumba bacu. Kazi twagiye. Pila Mwuka Wera. Mwuka Wera.
uhabwe umugisha n'Imana. Urakoze. Mwami Yesu turagushimiye. Mana y'ukuri. Nafurahia baraka zote za ulimwengu, hizo nalizipewa katika kufa kwa Yesu. Hakuna oga na shaka umo, hayatakuwa manunguniko na kaumo nina starehe sana milele. Ni mwamba bora haleluya. Kubitamo twiruke. Moses uzundeba tukazuma kureba sente muda amaso se azacuranga subira ukubitemo mwebwe muva mwiruke mushandabuke twagiye. Hallelujah. Turasubiramo. Naye mabre yaje.